Bekkunore otali hojpana, monor ribengo hulungottun patturu turu ebong juju gojangor, mor bektigoto toppettun ebong jamiyor toppettun. Jai hok, goto hille ebong ecche prai di arei din, di din, ekkan bo barede level arei din raja. Se arei din raja ami proja ijebe tomare huddur guri boron poson guri pacche ami hobor no pebong. Ami jodi amar sei boron posonor khetre ami jodi hono bhul guri thedi oi, amar jodi bhul oi thedi oi, tomare, hi hoide, boron posonor khetre ba habana dabana ragana gum nejana hoite suru guri jedokkani ami gojji, amar jodi bhul oi thedi oi, ami seni, ami olode jamiyor toppettun, totha olode Junumatsara elak committeer toppettun bekkuno age siyan homa ser, thik age. Ami deri no guribong, ami bego holledi nuo nuo jamiye olode bekkune age ashirbad lobak bekkuno toppettun. Mui senotte hojoli gorongor Sugoto Chakma ebong Tusi Chakmare age tarar goror ma boloi bappo agon. Ma bap olode bile Bhogobano dokke. Ar Tothagoto Sommok Sombuddho yo hoye olode ma bap jodi baji thande oi, se posagunor